pealkiri sellele ettekandele võiks olla üldse see, kui suur räägid on. Mõneti seesama teema, millest täna kõik kogu aeg tegelikult nagu räägivad. Ehk siis teise sõnaga võiks küsida seda, et kes korraldab ja kes vastutab. Need ei ole päris samad inimesed, kes tegelikult liiguvad teataval määral. Ehk puhtalt väga lühidalt see teema nagu selles mõttes lahti rääkida. Meil on tegelikult ühe ja sama regiooni või piirkonna liikluskorralduse vastutajaid väga palju. Ja tõenäoliselt siin üks teema oli see, mida juba Sulemäel sellisena kasutas. Teatavad vastuolud korralduses võib-olla ka teinekord selline poliitiline probleem, aga ka vastuolud puhtalt administratiivses korralduses. Kui me vaatame, kes korraldab liiklust ja transporti, siis tänavad otsuseid Tallinna linn ja teadagi, mis viimastel paari nädalat üsna palju on räägitud autodest ja kõigest muust. Ja isegi vist riik on moodustamas mingit spetsiaalset üksust, et selle probleemiga tegeleda. Maanteedest rääkida, siis maanteede nii planeerimine kui tegelikult kogu selline korraldamine toimub siis Maanteeameti kaudu, riigi abiga. Kui me räägime ühistranspordist, mis enne ka siin eelnevas ettekandes läbi kõlas, siis siin on üsna palju korraldajaid. Seda teeb bussiliiklust, trolliliiklust, trammiliiklust, korraldab Tallinna linn. Aga samas, kui me räägime maakonnaliinidest, siis sellega tegeleb hoopis kaudselt maavalitsus. Harjumaal on teatavasti moodustatud selline asi nagu Harjumaa ühistranspordikeskus, milles osaleb tegelikult ka Tallinna linn, aga samas Harjumaa ühistranspordikeskus ei tegele Tallinna linnatranspordi korraldamisega. Ta osaleb selles, kuid tegelikult nagu jälle korraldamist ei toimu. Lisaks sellele on veel siis riik mängib siin oma mängu, näiteks rongiliiklus, elektrirongiliiklus, mis omab ka tegelikult Tallinna areaalis tegelikult üsna suurt mõju, on riigi käes. Kaugliinid toimuvad, bussiliinid, kui pean silmas toimuvad üldse kommertsalusel. Seal tegelikult riik otseselt nagu korraldus ei sekku, ainult nii palju, kui andes siis välja vastavaid lubasid või keelates asju. Pilt on üsna segane, korraldajaid on palju, mis tähendab seda, et kui palju inimesi korraldab, siis osa asju läheb topelt ja midagi jääb tegema. See on nagu tavaline. Mis minu jaoks on tegelikult selles kontekstis väga oluline on see, et kui me vaatame, kuhu inimesed tegelikult areaalis üldse liiguvad, siis see pilt tegelikult ei lange nende piiridega kokku, mismoodi asju korraldatakse. Ehk elanike liikumisareaal on tegelikult linnapiiridest oluliselt suurem. Miks? Eelkõige sellepärast, et tähelepanuväärne osa tööealistest elanikkonnast on asunud elama lähiümbruse omavalitsusse. Tavaliselt, kui ma sellest räägin ja vestel tudengitelt on iga küsimus, et mis on tallinlane? Siis tallinlane on tegelikult see, kes Tallinnas magab või tallinlane on see, kes viidab siin võib-olla rohkem aega kui mõni inimene, kes tegelikult Tallinnas tõesti ainult magab. Tallinnane võiks öelda on ka see tegelikult, kes siin töötab või liigub või kulutab seda infrastruktuuri, kasutab ja nii edasi ja nii edasi. Kelle jaoks see kõik toimub? Kindlasti võib öelda, et liikumise mõttes täna enam Tallinna administratiivsed piirid ei tähenda väga palju. Kui me nii-öelda autoga või ükskõik millega liikudes nii-öelda tajume, et kuskil on probleem, siis võib-olla küll. Aga ja kui autoga üle linna piiri sõites näed, et auto hakkab rohkem tulema, siis on ka nagu see füüsiliselt tajuta. Korralduslikus mõttes kindlasti mitte nii väga. Ehk siis, kui ma vaatasin neid hilisemaid slaide, tõenäoliselt üsna palju tuleb juttu täna sellest valglinnastamisest. Siin on võetud välja üks Tartu Ülikooli uuring, sellised uuringud, kui palju tegelikult inimeste, millised on liikumise areaalid ja millised on liikumiste põhjused. Neid on üsna sageli ja neid on üsna palju. Samas kõiki taustu ja põhjuseid me loomulikult ei tea ja võib-olla olulisem on see, et me neid väga palju tegelikult tänasel korraldamisel tegelikult reaalselt ei arvesta. Midagi me üritame tegelikult siinkohal nagu teada saada. Siin on toodud rahvaloenduse andmed. Viimasel ajal hakkab tulema rahvaloendusest tegelikult päris huvitavaid andmeid ja mõnedki võrreldes paljude teiste uuringutega tähendab seda, et meil on ikkagi mingisugune baas, millele toetuda. Loomulikult kõik uuringud, see on nagu üldse statistika kohta öeldakse, et on väiksed ja suured jääda statistika, et sellesse tuleb suhtuda teatava reservatsiooniga, aga mingisuguse pildi see meile siiski annab. Ja kui me vaatame näiteks, et kui palju inimesi elab ühes või teises omavalitsuses ja kelle töökohad on Tallinnas, siis me saame sellise huvitava pildi. Muidugi, kui me vaatame näiteks, et 900 tartlast peaks nagu käima iga päev Tallinnas tööd, siis tõenäoliselt seda iga päev nad ei tee. Mingi sagedusega tõenäoliselt küll. Aga tõenäoliselt 5705 inimest on tõenäoliselt need, kelle liikumine tegelikult, samas mitte väga kaugel seda tänavapilti päris olulisel määral tegelikult nagu mõjutab. Üks mu doktorante on natuke selle teemaga tõsisemalt tegelemas ja ma lihtsalt laenasin seda slaidi. Pilt on tegelikult üsna lihtne. Mida kättesaadavam on töökoht, mida parem on tegelikult ühendus elu ja töökoha vahel, seda tihedam see liikumine on.
Mõnikord soovitakse tegelikult tekitada seda pilti, et meie töö ja elukohad paikneksid tegelikult üsna lähedalt. Transpordi mõttes oleks ilmselt säästlik, me ilmselt kulutaks vähem ressursse. Aga kui meil on tegelikult töökoht, ütleme mõistliku ajaga, see mõistlik aeg, ma ütlen sellest hiljem natukene ühe teise uuringu tulemusi, kui see elu ja töökoha vaheline seos on kättesaadav, siis me teeme seda hea meelega. Siis me tegelikult ei hakka võib-olla nagu Ameerikas, et väga mõtleme uue elukoha valiku peale, me küllaltki konservatiivsed selles mõttes, et eestlane tegelikult tingimata väga tihti oma elukohta tõenäoliselt ei vaheta. Ja kui mul on mõistlik hea sissetulekuga korraliku seltskonnaga töökoht näiteks Tallinnas olemas ja see on mingil moel ka kättesaadav, siis ma tõenäoliselt seda teen. Kaugusel ehk teiste sõnadega tegelikult just nimelt nagu tegelikult võiks rääkida võib-olla sellisest ajast, mis tegelikult seda moodustab. Kaugus võib-olla on isegi natukene teisene aspekt. On otsene seos selle kohta, mis moodi me tegelikult liigume. Kui suureks see areaal kujuneb. Kui me suudame tekitada kättesaadavuse parema, siis tõenäoliselt näiteks see sama Tallinn venib mõnevõrra liikumise mõttes suuremaks. Kui me seda ligipääsetavust kuidagi ei taga või takistame või see on teataval määral pärsitud, siis tõenäoliselt Tallinn ka mingil määral kahaneb. Ehk esimene selline väga jäme järg on siin see, et mida lähemal on Tallinnale omavalitsusüksus, selle enam töötab inimesi just nimelt Tallinnas. Tallinn pakub teataval määral töökohti, muidugi mitte ainult, meil on ka muid huvisid, mis Tallinnas toimuvad, kultuur, suhtlus ja nii edasi. Eelkõige, kui me vaatame, ja nii palju kui uuringud on seda näidanud, et mis on peamised liikumise põhjused, siis võib öelda, et umbes 90% kõikidest liikumistest, mida üldse ühes areaalis tehakse, moodustavad tööl 3 põhjust. Need on minemised tööle, minemised kooli ja igapäevane teeninduskaubandus, mida meil on igapäevaseks eluks vaja. Muude liikumise põhjuste osakaal on tegelikult tunduvalt väiksem ja ei ole enam niivõrd domineeriv. Nüüd on küsimus, kuidas seda areaali kättesaadavust tegelikult nagu tagada. Kui siit juttu tuleb, ja ilmselt tuleb ka hiljem veel veidi valglinnastamisest, mille spetsialistiks ma ennast kuidagi nagu ei pea, küll on aga näha selle protsessiga seonduvad tagajärjed, siis me võime öelda, et liiklusesse kajastunud üsna hästi. Mismoodi on nüüd näiteks selle sama, ütleme 10 või veidi rohkem aasta jooksul sellise valglinnastumise mõjud olnud liiklusele, kuidas on need alad, mis varem võib-olla oli kasutusel põllumajanduses või midagi taolist, millest täna on tehtud elukohad, kuidas nad on kättesaadavad tallinlastele või Tallinnasse tulekuks ja millised need suunad on. Ja siinkohal peab öelda, et probleemid on üsna suured, üsna tõsised ja see teine lause minu meelest on üsna ilmekas, et kui me vaatame praegu võimalust sõita näiteks bussiga Tartusse, mida sisuliselt päevasel ajal saab teha pea iga poole tunni järel ja päris kindlasti iga tunni järel väga mugava, suhteliselt kiire ja mitte liiga kalli bussiga, siis kohati võib öelda, et Tallinna ühendused näiteks siinsama lähivaldadega, kus tegelikult tallinlased iga päev liiguvad, on selles mõttes üsna palju kehvem. Mõnedes kohtades see alternatiivne ühendus, me ei räägi täna autost või räägime eelkõige muudest liikumise võimalustest, on kehvem kui näiteks Tallinn-Tartu või Tallinn-Narva või Tallinn-Pärnu suunal. Erinevad liigid ei ole siin päris ühtemoodi esindatud, aga pilt on tõepoolest selline. Ja see tuletan meelde, et nende suuremate liikumissuundade ühistranspordi korraldus töötab kommertsalusel tegelikult. Ma näitan teile ühte slaidi ja tahaks mõnes mõttes võib isegi küsida, et mis te arvate, kas need probleemid, mis siin on välja toodud, on Tallinnale iseloomid. Ja ütlen kohe, et need ei ole minu laused, aga mulle meeldib kangsisse pilti näidata. Siin on toodud välja, et Tallinna transpordisüsteemil on 4 suurt puudust. Keskajal välja kujunenud tänavavõrk, selleks, et liikuda ühest linnaosast teise, peab läbima linna keskosa, mis on ülekoormatud hästi. Kitsad tänavad, nende laiendamise võimatus, kuna hooned paiknevad mõlemal pool tänava servas. Kolmandaks, mootorsõidukite suur hulk, eriti linna keskuses, mis põhjustab suurt hulka probleeme, näiteks müra. 4. probleem, isegi äärelinna ristmikil ei ole piisavalt läbilaskust, mis põhjustab suuri ummikuid. Tavaliselt, kui ma seda pilti näitan ja küsin, siis vähemalt enamusega nendest inimesed suuremal või vähemal määral nõustuvad. Ja siis, kui ma tavaliselt näitan, millal see pilt on tegelikult kirjutatud, millal see tekst, mida ma siin näitan, on kirjutatud, siis ma leidsin selle ühest kenast raamatust, mis on välja antud 73. aastal, ehk siis pea 40 aastat tagasi. Mõnes mõttes võiks öelda, et Tallinnal ei ole mitte midagi uut. 40 aastat tagasi Dmitri Brunst, tollane peaarhitekt, tehti just korrasjagu uut generaalplaani, nagu teda tollel ajal nimetati, tõi välja, et need on Tallinna peamised puudused. Kui näidata neid pilte, siis võib öelda, et pilt on mõnes mõttes üsna sarnane. Mis muutunud on liikumisviisid totaalselt ja päris olulisel määral. Kui me vaataks siit pilti 73, mida mul siin ei ole, see on autode arv 1000 elaniku kohta, sõiduautode arv Eestis.
ma ei taha väga rõhutada ega välja valida kunagi näiteks neid Tallinna numbreid, sest väga hästi on teada, et väga paljud tallinlased ei oma tegelikult oma auto registreerimiskohana Tallinna. Selleks on targem teha kuskil Põlvas või Hiiumaal teatavatel põhjustel. Aga kui me räägime näiteks aastast 73, millest rääkis Dmitri Prunts, siis oli autode arv Eestis kuskil 30 sõiduautot 1000 elaniku kohta. Praegu meil on neid 448 ehk 15 korda rohkem. Probleemid tundub, et on samased, aga võib-olla mitte väga palju isegi hullemaks läinud. Igal juhul peab võime öelda, et kui me vaatame näiteks aastat 1991, siis oli 154 autot 1000 elaniku kohta, praegu 448, see iseseisvuse periood, jämedalt 20 aasta jooksul on autode arv kasvanud praktiliselt peaaegu 3 korda. Mis see kaasa toob? Teadagi, meil on liiklus teistsugune, kui see oli varem. Siin on pildid ja huvitaval kombel näiteks, kui me teeme võrdluse Tartu linnaga, siis me näeme tegelikult, et need arengud on suhteliselt sarnased. Mis on oluline, kui vaadata neid erinevaid pilte, selle ülemise joonega, see on lihtsalt võrdlus, kui me võtame 96 aasta 100%-ks või ütleme tinglikult koefitsiendiga 1 ja 10 aasta jooksul, mis juhtus, siis on näha tegelikult, et kesklinna liiklus Tallinnas kasvas umbes 20%. No 20% võiks öelda, et ei ole väga palju, aga kui me võrdlesime seda mis tahes Lääne-Euroopa linnaga, siis see on üsna pöörane kasv tegelikult niimoodi. Tartu linn oli kesklinna suhtes natukene kiirem, 60% liikluskoormuse kasvu kesklinnas füüsiliselt. Aga kui me vaatame äärelinna, ehk siis linna piiri ületavat liiklust, 10 aasta jooksul, siis kasvu tegelikult enam kui 2 korda. Ja mõlemas linnas näete, siis arengud on suhteliselt sarnased. Mis ei tähenda seda, et täna linna piiri ületav maksimaalne liiklus oleks oma mahul suurem, aga probleemid on eelkõige kiire kasvuga seotud seal. Just nimelt selle linna piiri all. Kui 10-15 aastat tagasi räägiti Tallinnas eelkõige liiklusprobleemidest kesklinnas olid ideed, et kuidas Viru väljakut ümber ehitada või midagi taolist, siis täna me räägime eelkõige probleemidest, mis on Ülemiste ja mis toimub Haaberstis ja mis toimub veel teistel linna äärealadel tegelikult. Linna äärealadel toimub selline pilt. See on Maanteeameti pilt, kõik võivad seda iga aasta vaadata, 2012. aasta pilt, millistes kohtades siis on Tallinnasse sisenev liiklus suur. Ja kui võrrelda ükskõik millist nendest numbritest, siit suuremad numbrid peaksid jääma kuskile siia Pääsküla kanti umbes 31 000 autot ööpäevas, see on 2 suunda kokku. Ehk siis teised numbrid veel siin. Peterburi tee poolt kuskil 26 ja Tartu maantee poolt kuskil 18 000 autot ööpäevas, 2 suunas kokku. Siis need numbrid on tegelikult üsna suured. Ja kui me räägime eelkõige kasvudest, siis need kasvud on umbes samasuguse või isegi kiirema suurusjärguga kui need numbrid, millest ma enne rääkisin. Samas liiklussagedus kui selline. Tallinna kesklinnas me võime leida tegelikult 10 kohti, kus liiklussagedus ületab tegelikult selle sageduse, mis toimub linna piiril. Eelkõige on tegemist uue nähtusega. Midagi taolist, mida 2 aastat varem ei olnud ja nüüd järsku tekib kuhugi mingisugune probleem. Liiklussageduse muutumine linna piiril, minu hea kolleegi numbrid aastast 73 on võetud siis 100%-ks, siis on see tegelikult see kasv 7 korda. Linnapiiri liikluse kasv. Mis see kaasa toob, teadagi? No, kui hommikul siit 200 meetrit edasi sinna Pirita poole minna või mere poole minna, siis me näeme enamasti hommikul sellist pilti. Igal aastal see pilt ei ole mulle mitte sarnane, igal ajal see pilt ei ole sarnane. Ma lihtsalt vihjan sellele, et hetkel teeb mul üks tudeng oma lõputööd, kes näitas väga hästi ära, et tegelikult selline pilt sõltub väga palju sellest, kas on tegemist kooliaega või koolivaheaega. Päris olulisel määral tegelikult liiklus sellest muutub. Aga pilt on selline üsna tavaline. Ja mis see on kaasa toonud? On toonud kaasa sellise pildi, et sõitmine kesklinnas ja sõitmine äärelinnas on kiiruse mõttes juba teataval määral probleem. Kui me vaatame siit erinevaid aastaid, ei ole aastaid praegu kahjuks näha, mõnda piitlust on natuke kahjuks kaduma läinud, aga tegemist on vist, kui ma ei eksi, siis 2007 või 2008 aastaga, ehk siis parasjagu selle buumi eelse aastaga, kui tegelikult liikluskoormuse kasv oli kõige suurem. Ja sellisel juhul võib öelda näiteks, et õhtusel tipptunnil keskmine ühenduskiirus, see on siis aeg ja teepikkuse suhe, mida me kulutame läbimiseks, mis võtab arvesse ka seisakuid, autoga sõites kesklinnas umbes 10 km tunnis. Mis tähendab seda, et kiire jooksja jõuab autost mööda ja jalgrattaga juba ilmselt päris kiiresti. Aga tuli masu, ühe aastaga liikluskoormused langesid, autostumine Eestis erinevalt Lätist näiteks otseselt ei peatunud, küll aga stabiliseerus, autosid olulisel määral juurde ei tulnud, see jäi palju vähemaks ja otse kohe tegelikult pilt taastus.
Tallinna see autoliikluse teema on väga selline piiri peal. Natukene juurde läheb oluliselt halvemaks, natuke maha läheb oluliselt paremaks. Ühe aastaga keskmine kiirus tegelikult taastus päris olulisel määral tegelikult. Siin on natukene pilte, mis näitavad, tahaks väga süviti minna neid ja mis näitavad seda, kus maali siis hommikusel tihtudel erinevatel aastatel Pirita teel ulatus see järjekord, kus veel vabalt sõita sai. Halvematel aegadel peaaegu Pirita sillani, parematel aegadel kuhugi siia lauluväljaku juurde, isegi vähem tegelikult. Tulles tagasi selle Suur-Tallinna juurde, siis võib alati küsida, et aga miks siis? Liikumine on pärsitud juba, äärelinnas ka enam ei saa. Tõenäoliselt, kui ma olin kolinud kuhugi äärelinna, siis võib juhtuda see, et vahetame hommikul ärvates tinglikult võib öelda niimoodi, et lähen välja, ennem elasin Mustamäel, lähen välja. Mustamäel teadsin, et troll tuleb 5 minuti pärast ja küll, võib-olla ei ole väga hea ja võib-olla kolised, aga ma jõuan taga kohale. Uus asumist lähen välja, selgub, et ainuke buss, mis päeval sõitis tund aega tagasi ära ja järgmine tuleb 3 tunni pärast. Me ei pääse lihtsalt kuhugi. Mul on vaja tööle jõuda, laps tuleb kooli viia, väiksem tuleb viia lasteaeda, naine tahab ka tööle jõuda. Ei olegi palju variante, kui tegelikult auto. Aga miks siis inimesed seda teevad? Siin on jälle üks Tartu Ülikooli uuring, mis näitas seda, et 61% küsitletud leibkondadest, kes läksid uusasumist elama, kes nii-öelda kannatavad täna selle kõige tõsisema liiklusprobleemi käes on elama Tallinnast ja uusasumisse kolimise peamised põhjused. Soov elada oma majas, jah, loomulikult. Omada õuemaad või maal, elada nagu maal, aga elada piisavalt lähedal linnas ja kasutada tegelikult selles mõttes ka linna taristut, võimet pakkuda töökohti, ja teataval määral võib-olla ka kõrgemad sissetulekud. Soov kasvatada lapsi paremas keskkonnas. Mis tähendab seda, et kui me vaatame uusasumite elanike töökoha paiknemise dünaamikat ennem elukoha vahetust, see on sama pilt tegelikult. Suuresti on need olnud endiselt Tallinnas. Need, kes tegelikult ennem füüsiliselt olid Tallinna sees, ilmselt omasid ka Tallinnas töökohta. Nüüd on me kolinud üle 10 või mõnikümmend kilomeetrit piiri taha. Nende pilt liikumise mõttes on tegelikult hoopis teistsugune. Nende võimalus kasutada ära nii-öelda praegu kas või kuud peale auto on tegelikult üsna raske. Ja sellest tulenevalt on ka päris arusaadav, et palju alternatiive valida ei ole. 90% tegelikult kasutab isikliku või tööandja poolt antud autot, sest muidu tööle lihtsalt füüsiliselt ei jõua. Muude võimaluste arv on üsna väike. Ehk siis tavaliselt esitatakse sellist andmestikku sellise asja näol, mida inglise keeles nimetatakse modal-split või modaaljaotus, erinevate liikumisviiside kasutatavus. Siin on mõningad numbreid, mis on meie häda on natuke see, et meil ei ole päris põhja panevad korralikku head usaldusväärset uuringut, neid tehakse aeg-ajalt natuke erineva metoodikaga, mis tõttu ei pruugi kõik andmed olla täpselt võrreldavad, aga jämedalt. Tallinn 2006. aastal autokasutuse tase kõikidest liikumist 28%, 3 aastat hiljem 32%, täiesti võimalik. Kui me vaatame muud Harjumaad ilma Tallinnata 42%, aga kui me vaatame Harjumaa uusasukaid 84%. Need on samad inimesed tegelikult tõenäoliselt, kes enne kasutasid teistsugust liiki ja nüüd sisuliselt alternatiivide puudumisel ei ole neid muid võimalusi. Ehk see on see uuring, mille me enne tahtsin liidata, Tartu Ülikooli rakendusuuringute keskuse uuring, mis näitas väga hästi seda, et pooled elanikest Eestis on nõus kasutama tööle sõiduks kulutama kuni 45 minutit ja 92% on nõus sellega, kui nad jõuavad tööle 30 minutit. Teiste sõnadega, see umbes 30 või 45 minutit tinglikult määrabki selle areaali, kust liikumine toimub. Peale selle 45 minutits kättesaadavust juba see kasutatavus langeb päris olulisel määral. Kui me vaatame seda, kui kaugelt liikluskoormused hakkavad linna lähedal langema, ongi umbes see sama sõidumaa. Kui me vaatame, milline on ühistranspordi kättesaadavus, see on sama probleem. Kui nüüd praegusel hetkel me ootame kõik neid uusi uhkeid ronge, eks ole, on päris põnev on näha, kas tegelikult see rongi kasutatavus muudab nüüd seda areaali mingil määral või mitte. Päris selge on see, et autoliikluse oluline kiirendamine ei ole sisuliselt võimalik. Sisuliselt me seda teha ei saa. Küll on võimalik seda teha antud hetkel näiteks rongidega, võib-olla ka mingite muude lahendustega ja nii edasi. Nii, ja kui ma nüüd pidin vastama küsimusele ka, et kuidas mina näen tulevikku Eestis, siis ma pakun välja praegu sellist lahendust, aga ma ütlen, ma ei taha olla prohvet ja kindlasti on siin aspekte, mis võivad tegelikult seda pilti siin ka teataval määral mõjutada. Ma arvan seda, et eriti suuremates linnades ja Tallinn on Eestis sisuliselt suurlinn.
siis eelkõige ühistransport, aga miks mitte ka jalgratas, võiksid tegelikult reaalselt pakkuda täiesti reaalset alternatiivi. Ma ei ole sugugi mitte selles mõttes auto vastane, ma ei taha hakata tekitama olukorda, kus me peame hakkama midagi väga piirama. Minu teema on eelkõige see, et me peaksime pakkuma võimaluse. Ja kui inimesed hakkavad seda võimalust kasutama, siis see tähendab seda, et see võimalus peab olema piisavalt kiire, normaalse hinnaga, aga mitte tingimata tasuta ja kindlasti normaalse kvaliteedi. See on see, mida täna tegelikult inimene. Ja kui me hakkame arvestama sisuliselt ka neid muid asju, jalgratas tegelikult kui liikumist, mitte kui seda, et ma lähen nädala lõpus, viskan nii-öelda jalgratta kuhugi auto katusele, sõidan 10 kilomeetrit ja teen oma pooletunnised kiirusi, see on midagi muud. See on väga hea, see on sport ja kehakultuur, mis on tervisele kasulik, aga mingilgi määral tegelikult ei mõjuta igapäevast liikluspilti. Seetõttu sellised integreeritud lahendused on minu meelest väga mõistlik. Kui meil on rong, siis me peame tegelikult hakkama arvestama ka seda, et kogu muu ühistransport võiks nagu natuke olla sellega mingilgi määral seotud ja mitte ainult ühistransport. Just on palju ka neid võimalusi, mida täna reaalselt kasutatakse. Jälle üks teine lõputöö, mida mul praegu student täna teeb, on see, et juba täna näiteks Aegviidus, Sauel kasutavad inimesed seda, et sõidavad autoga jaama, sõidavad rongiga linna. Ma kujutan ette, et järgmisel aastal või selle aasta lõpus muutub see veel populaarsem. Maapiirkondades ma arvan, et autole jääb oluline roll ja oleks jääb. Ma arvan tegelikult, et sellise ühistranspordisüsteemi ülalpidamine, nagu meil täna on, muutub pagana kalliks. Tõenäoliselt sellist bussidega liikumist, nagu me teeme ja kus me täna maksame, eelkõige kinni bussiga läbitavad kilomeetrid, mitte ei vea nii väga inimesi, on midagi, millele tasuks hakata mõtlema, mis võiks toimida natukene teistmoodi. Maailmas on teada üsna palju selliseid paindlikke lahendusi, kus tegelikult buss ei sõida kindlal ajal, kindlat marsruuti ja pea olema tingimata suur ja 40 inimesele. Üks uuring, mille me tegime 2000. aastal, näitas seda, et kuskil sealt Koidula piirist edasi sõitis rongiga keskelt läbi 4 inimeste rongis, tõenäoliselt see ei ole otstarbekas. Mingisugune muu lahendus päris kindlasti. Aga bussiliiklus, ma kujutan ette, et üks oluline asi, mis meil jääb, on koolid. Natukene Sulev-Mäeltsemees seda viitas ka, koolid on üks oluline liikumisvälikas. See, ja kuna seadus ütleb tegelikult, et omavalitsus peab kooliliiklusega tegelema, siis see on üks selline selgroog, millele võiks tuleviku pilt mingis mõttes nagu jääda. Ja see on viimane pilt, ma olen 1 minutiga rohkem kulutanud, vabandan selle eest. Ja ütlen, et mida ma arvan on see, et me vajame terviklikke lahendusi. Linn ei ole praegu omavalitsus. See, kuhu tõmmatakse piirid ja mismoodi toimub kogu see haldamine, on oluline, aga transpordi mõttes mulle mitte tähtis. Mina tahaks sõita piletiga sinna, kuhu ma tahan sõita võimalikult kiiresti ja et mul ei oleks selles osas suuri takistus. Ma arvan, et oluline on selline integreeritud transpordisüsteem, võtaks arvesse erinevaid liike. Meil on kindlasti võimalik neid asju paremini korda panna. Ühistransport, rong, erinevad bussisüsteemid, linnatransport, jalgratas ja loomulikult autole sobivad lahendused seal, kus nad ei tekita meile mingeid täiendavaid suuri spetsiaalseid erilisi probleeme. Tänan!